15平，对吧？哎，一个脚，然后刚才一个是吧？对吗 ？OK， 我不记得，不太记得。
你两个吗？懒你小懒一点。那我。有两个啊。Okay guys, thanks for watching. Don't forget to like and subscribe.